Всем привет, друзья! Сегодня продолжаем играть в GreedFall. Давно я не заходил, уже не помню, на чем там остановились. Я буду вспоминать, где мы там остановились. Игра вроде такая, ничего себе пойдет. Поиграть можно. Позалипать. Кто впервые на канале, прожимайте лайки, подписывайтесь на канал. Буду вам признателен. Так, на чем мы тут остановились? Какие у нас задания? Прогрузит, еще прогрузит. Так. Задание, если сейчас вспомнить. Так, это основное. Сообщить капитану. У меня тут поручений нет. Стражи. Так, контрабандисты. Так. Можно его выбрать, это задание. Так, что тут по карте? По карте. Говорит с послом Альянса. Найти контрабандиста. Давай вот это возьмем. Так, ну это вроде основное задание. Ладно, побежали туда. О, где мои кенты? О. Кают, ты что не стоишь? Спрячь ты, блядь, меч. Так, ну графон вроде такой неплохой в этой игры. Я видел дальше, там, когда начнутся уже леса. Такая именно природа. Так, сюда, по-моему. Your Excellency, Lord de Sade. I tracked down your man near the coin guard barracks. Finally. Did you capture him? Let's just say I put an end to his activities. His reputation in Serene is forever tarnished. Matters turned out a little more complicated than anticipated. He managed to slip through our fingers. Once again. That man is part eel. We followed his trail to the Coin Guard Tavern, but he had already escaped. All the same, you have nothing to fear. He will never step foot in Serene again. We'll eventually catch up with him and deliver the punishment that his crimes deserve. Governor Burhan will be happy to learn that such an amiable legate will soon cross the shores of Tir-Fredi. Thank you for your help, Excellency, and allow me to offer you this modest gift for your voyage. I need to be going. Goodbye, Excellency. Что мне там дал? Lord de Золото. Sade. Так, сколько мне золото дал? Еще поговорить с ним. Your Excellency. Lord de Sade. Да, это я уже спрашивал у него. Goodbye, Excellency. Goodbye, Lord de Sade. Так, а что мне там дал? Значит, узнать это вырок навцев, найти контрабандиста. А нет, вообще нету. Так, что-то у меня новое есть тут. Вроде ничего нема. Это что за хрень?
драконья кровь, смола определенных деревьев, ингредиент для создания простейших алхимических препаратов с помощью науки, встречается в следующих регионах: Сенегат, лес древних, стегер, палок, каменные ступени, янтарь, грибы. Лучше для создания магических препаратов каких-то. Ладно, понятно. Я все понял. Сирена. Так, ну это, конечно, все интересно. Где вот это вот задание? Одно задание провалил. Тут алкоголь так и не подмешал. Так, ну смотрим на карте. Блин, тут на карте ни хрена и нету. Поговорить с армейской казармой монетной стражи на новой сирене. А где это задание? Так, ну ладно, побежали к нему. Я тут ни хера не вижу больше. Никаких больше заданий. Так, там что-то есть. Так, опять эти ягоды боярышника. Да съебитесь, вы чего устали, блядь. Ну ладно, побежали. Ну, может, тебе что-то продать можно? Или купить? Да давай вещи, блин. Так, что купить можно? Купить. Старая ржавая рапира. Что это большое такое? Но оно без улучшений. Так, нормальная сабля. Оглушение плюс 18. Так, это что он мне показывает? Что? Капитанский двуручный меч. Если булава, блядь. Ого. Мушкет такой неплохой. Минус оглушения. Ладно, пока ничего брать не будем. Так, мастерская.
такое? Мастерская какая-то, блядь. Что ж мне по заданию? Очень не могу понять. Я не все задания выполнил. Поговорить. Армейский казарм, монетной стражи в новой сирене. Квартирмейстером. Казарм, монетной стражи. Где это, блядь? Одни склады, блядь. Бандиты. Так, казарма монетной стражи. Может, так что был, блядь. Это где? На карте. Где-то здесь. Казарма монетной стражи. Что-то я тут, блядь, никого не вижу, с кем тут можно поговорить. Может, с ним? So you're back. Right then. What about our business? We can guarantee that your merchandise will leave with us. Thank you, Your Excellency. And bravo, Kurt. The commander will be most pleased. The cargo shall make the voyage. But who will be at its reception once it's arrived? That shall be your next mission. Once you reach New Serene, go and find the quartermaster. He will give you new instructions. Until then, I wish you a safe and pleasant voyage, Your Excellency. Kurt, good luck. Заебись, что я нихуя не понял. Ладно. Кому тут, блядь, сообщить? Монетные стражи, блядь. А где он? Эти контрабандисты. Павший нафт. О, сейчас может на карте появится. Ладно, пока это не будем брать. Так, поговорить. И где? На карте ни хера не заказывают. Так, ну ладно, побежали к нему. Если показывает, что надо туда бежать. Попробуем с этим капитаном поговорить. Может, он что подскажет. Встаем бы. Это что за челик там, с которым можно поговорить? Где он, блядь? Где-то здесь наверху. Yes? Well, how can your old professor be of service to you? What will be your official title on Tier 4D? Or are you just here to keep an eye on us?
Come now, don't be ridiculous. I'm coming in the capacity of... Well, but I had all your help. It's all... I need to be leaving. С ними I've уже quite a few things to разговаривал. do before we raise anchor. Так, а тут библиотека еще не готов. Sir, Are you ready? Can we weigh anchor? we should be able to set sail with the tide, as agreed upon. I'm still without news of my cabin boy, but we will have to do without. Could you tell me a little about your guild? We are masters of the oceans. Our ships can sail where no others dare. Thanks to your magic, so I've heard. How do you become a Nord? Our magic, yes, that only the Nords master. As for your question, any child born on one of our ships is seaborn. He is a Nord from birth. Others are sea gifted, joining the Nords for different reasons, often from a young age. It's how the guild is made and maintains its numbers. Так, Can you tell me anything about our destination? The island of Tirfredi? как, ну ты уже спрашивал. The natives, they were very... I've also heard, but I wouldn't know. What do you think of our port? You're referring to this one? It is the biggest high seas port on the continent. Thanks to your prince, even though it remains part of your city, it holds a particular status for us Nords. Certain zones are owned completely by us, and maritime law holds office. It's a good port. Were it not for the Malachor, it would be a pleasant place to dock. I spoke with a woman who told me she was the mother of the cabin boy. She claims that her son was taken from her. Taken? Her son is sea gifted. His parents were required to give him up to honor the terms of a contract. A contract? But what kind of contract are we speaking of? A commercial contract. In exchange for services rendered by the Nords, some families cede more than gold. In some cases, nations even trade some of their subjects before they're born. I wouldn't be able to tell you the condition of Jonas's contract. I didn't even know he was originally from Serene. But what I can tell you is the young man hasn't seen his parents since he was a small child. And ever since, he's been a Nord. Our ships are his home. We are his only family. Be back soon, Captain. Так, ладно, идем дальше. Продолжаем его искать. Anyone who's not a Nort? How I would like my father to be implicated in this sordid business. Our old teacher must surely know what's going on here. Let's go talk to him. Так, это где прячу Джонса. Поговорим сейчас с этим опять. Yes? Well, how can your old professor be of service to you? I've had a word with Lady Fontaine. You must know her. That rich family that lives near the docks. She told me a strange story about her son who was a cabin boy on our ship. She said that he was taken when he was a child due to some contract with the Nords. Who was a cabin boy? Do you mean he's no longer one? They took him back to bring him home. Well, that is very unpleasant news, de Sade. We need to do all we can to bring the boy back to his ship. Since time immemorial, there has always been a certain price to pay for the services of the Nords. Children born on their ships belong to them. It's the rule of the sea. But certain contracts are so important that they also require children to be offered in exchange. From time to time, the congregation has passed such accord, and certain noble families had to give their children up. Are you telling me that the Fontaines lost their son because of some agreement signed between my uncle and the Nords? No. That pact ended a long time ago. This cabin boy couldn't have been a part of that contract. But Sir Fontaine has made a fortune trading with the Alliance, via ships. Do you mean he would have offered up his own son in exchange for wealth?
Well, he probably did it before the birth of the child and regretted it afterwards. But that is of little importance. What counts most is that you bring the boy back to the Nords as quickly as possible. Breaking a contract with the seafarers has always cost us dearly. Our nation could feel it in its coffers. I will do my best. A father selling his own son for a few boat rides. For ugly. Так, ну побежали. Lady Fontaine didn't seem to have any knowledge of that detail. That could be of use to us. Стоямба. Ну куда? Ну вот сюда вот. Выясни, где прячут. Выясни, где прячут Джонаса. Бежали выяснять. Что мы, блядь, уже бегал, наверное, блядь, 100 километров, чтобы выяснить. С одного угла в другой бегаю. Так, тут мы были. Дальше. Ну да, я ж тут уже был. Так, это что такое лежит? Так, Алиса, мой супруг вместе с наемниками несколько дней проведут на ваших складах у канала. Будь добра приготовить обед и отнести его туда, и чтобы никто тебя не заметил. Мы не хотим, чтобы об этом узнали другие семьи. This document mentions another property, a warehouse. That would be a great place to hide. Да, там они его и прячут. Так, где это по карте? Вот тут где-то в этих складах. Где-то в одном из складов они его прячут. Ну сейчас попытаемся его освободить. Я думаю, он не по своей воле там находится. Here we are. Be careful. Fontaine won't be alone. He'll have his henchmen with him. Handful of underlings don't scare us away. Еще не факт, что он на этом складе. Let's just try to remain discreet. Что здесь вообще никого нет. Что вообще ни хера я тут не вижу. Значит, на другом складе. Потому что тут вообще ничего нет. А, вон вниз проход спрятан. Да, так неплохо был спрятан проход. So Desade, what are you doing here? I've come looking for your son. The Naughts are worried about his disappearance. Those Naughts took him from us, but now we've got him back, and he'll be staying with us. Would you be so kind as to hear what I have to say, Sir Fontaine? I looked into the contract that binds you to the Naughts. It was indeed you who ceded your son to them in exchange for help with your business with the bridge. It is so. But that sort of contract is ignoble. I never would have signed it if I had known. You should have thought of that before. Breaking the contract could have regrettable consequences for the congregation. The prince will know how to negotiate with the Naughts. If they take my son back, my wife will die of sadness. Her sadness would be all the more terrible if she learned of your role in the story, don't you think? You wouldn't dare tell her. I beg you. You're not leaving me with a choice. Very well. Take the key and take him away. Нормально разобрались. My son unto the Naughts. All children leave the nest one day or another, sir. Farewell. Ну да, сам на это шел. Подписал контракт. Так, а где он теперь? Ага, освободить Джонас. Так, здесь я выйду.
Если я выйду, только непонятно, куда я попаду. Ладно, здесь как раз поднимемся. Так, где он? Подожди, может он здесь где-то, блядь? Я так резко побежал. Вполне возможно. Ага, вот он здесь. Да, вот он. Сейчас бы убежал, блядь. Who are you? My name is Desadeh. I am legate of the congregation. Your captain has sent me to find you. And were you able to convince my father to allow me to go free? Yes. Странно, отец, блядь, азиат какой-то, этот нигер. That doesn't surprise me. He seemed to have no intention of changing his mind. I feel more sorry for my mother. She seems so sweet and happy to see me. You don't seem to be all that close to your parents. I hadn't seen them since I was 5 years old. I barely remember them. They find me, capture me, and lock me up in this warehouse. Hard to grow close after all that. My family is the Naughts. I am sorry for my parents, but that is the way of it now. Can I go home? Домой, Yes. блядь. You should still go and say farewell to your mother. Then find your way to the ship. I'll see you there. Так, поговорить с капитаном. Сейчас поговорим. А здесь можно открыть? О, это ящик. Так, зелье мощи. Стихийная ловушка. Старые перчатки. Эти старые перчатки возьмем, все равно будем продавать их. Так, а здесь, кстати, ничего больше не было. Так быстро отсюда убежал. It's not possible just now. А, блядь. It's not possible just now. Можно было это разрушить, да? Стену. Что там могло быть? А, я понял, если у меня ключа не было. Надо было так ее ёбнуть. Ладно, побежали. Видишь, если бы я с ним там не договорился, можно было просто без ключа открыть. Куда я забежал, вообще не понятно. Здесь я перелезу. Так, сейчас куда мне? Капитан Васько, поговорить с капитаном. Побежали с капитаном попиздим. Так, здесь понятно, я не пройду. Блять, не власти меня под ногами. Так, ну вроде как все выполнили. Так, давай я тебе что-то продам. Продать. Не, ну кольцо можно будет кому-то отдать из своих. Чего я не в шлеме? Требовал выносливость надо. Так, там какие-то перчатки у меня были. Так, их продадим. Так, а чё ж мой герой не улучшается? Ноль очков. Так, что надо было выносливость.
Короче, пока уровень не подниму, не могу себя улучшать. Ладно, побежали к этому капитану. Так, ну здесь вроде все уже на этом острове. Вроде все задания выполнены. Sir, Are you ready? Can we weigh anchor? we should be able to set sail with the tide, as agreed upon. My cabin boy, Jonas, is back on ship. I have you to thank, I imagine. You do. It's a rather sad affair, and though solved, leaves a broken family behind. All we can do is plot a course. No one tells the wind what to do. I do thank you. I didn't think you'd go to so much trouble for a cabin boy. Your actions bring you honor. Be back soon, Captain. Так, очки навыков получил. Сколько? Одно очко всего лишь, блядь, что-то маловато. Ладно, сейчас мы выносливость. Что, и все, блядь? Хуёво. Так, что там дальше по заданию? Блядь, где же с этим разговаривать? Как говорить, где с ним разговаривать? Найти контрабандиста. Там уже, думаю, съебался. Sir, Are you ready? Can we weigh anchor? we should be able to set sail with the tide. Have you seen anyone wandering about? Suspicious looking. Maybe clandestine passengers. Take a look around. There are far too many comings and goings to spot possible stowaways. As long as they don't try and get on my ship, I pay no attention to them. That said, we did catch ourselves a smuggler just a while ago. A smuggler. Maybe he could be of some use. А вот и Where он. could I find him? In the port jails, not far from the warehouses. Might I ask you, why the sudden interest in smugglers and the odd stowaway?
Так, что-то я провтыкал, что там рассказывать, что не рассказывать. Нет, не рассказывать, чтобы надо забрать его с собой. Nothing to bother yourself about. I'm just curious. You wouldn't, by the sheerest of coincidences, be on the trail of a couple of heretics, Your Excellency? The same a couple of the ambassadors of Ptolemy's men have been looking for nigh on 2 days. And so you know about that? Of course. The Cardinal's henchmen are hard to miss, even in a crowd. And they were making quite a fuss, hoping we would cave in and help them in their hunt. Feel free to carry out your own investigation, but you'll end up with the same answers. The port brigs, just like the warehouses, are property of the Nords. No one else may enter. Be back soon, Captain. We need to have a word with that people. Так, ну ладно. Sir? Да иди ты нахер, блядь. Be back soon, Captain. Так, ладно, побежали его искать. Вот здесь. Вроде недалеко бежать. Пытаемся найти его. Так, тут что? Так, говорит, что никого не пускают. Придется их мочить. Ага, вот. Are you the smuggler? You snuck yourself in here just to ask me that question? If this is some sort of trick to get me to admit to some crime, you are truly twisted. You can see for yourself that I'm no Nord. Come now. Are you the one I'm looking for? I'm already locked up. What more do I risk? Yes, I am a smuggler. But I'm not the only one in this city. I'm searching for a couple fleeing Ptolemy. They're trying to leave the city discreetly. Have they contacted you? You certainly can't imagine I'm going to answer you without getting something in exchange. I don't really think of my clients as kin, but I'd never betray any of them for free. A real saint you are. How about your freedom in exchange for your loyalty? Tell me where I can find them and I'll open this cage. That works for me. Your 2 Telemites are hidden in a warehouse behind this very prison. They must be waiting for me. But you might want to be quick about it. If the Nords get their hands on them, they'll find themselves in this same cage. Thank you. Anytime. And these doors? You're gonna open them, right? Освободить контрабандиста. А как это сделать? Ну, стой. Блядь, как его освободить? Come on now. Let me out. You promised. Please. Вот. Thank you, my lord. And don't worry about me. I'll slip outside without being seen. Чё, пришлось его освободить. По-другому не получилось бы. Так, а где? Здесь, да? Найти еретик в убежище. Hello? What can I do for you? We're the relay. You're dismissed. Finally! We were starting to grow moss. Courage, me hearties. Как черт наебали их. Так, они где-то здесь. Если он, наверное, на 2-м этаже. Так, тут что-то есть? Нет, нихера тут нет. А, вот и они. Who is there? May the Illuminated save us. Did the smuggler send you? The man to which you are referring was arrested and thrown into prison, but revealed to me your hiding place. Oh, the traitor! Have you come to deliver us to the Inquisition then? Please, please, have pity on our souls. We have committed no crime.
We are not heretics. We are nothing more than historians. In that case, why is the ambassador of Teleme so concerned about your teachings? Why is the Inquisition looking for you, and why are you hiding? Our only error was wanting to publish our work. It's true. We presented our research, but it didn't please the censor. And here you have the result. We fled all the way to Serene, thinking we would be safe. But the Inquisition wants to silence us so badly that they followed us here. Tell me more about your research. What about it is so horrifying that it would provoke such a fuss? Our work concerned the teachings of St. Lucius. The disciple of Saint Matthias? The one who returned to Teleme after traveling with his master? The very same. His writing was carefully preserved, but never seriously studied. With the discovery of Teofredi, we thought it crucial to take a look at the original text. We wanted to verify if this island could have been the faraway place that he spoke of. The Eden of Saint Matthias. And? What did you find? Teofredi is without any doubt the land that our Saint Matthias and his disciples went to. But the text that we discovered was radically different from what we expected to find. In the original text, Saint Lucius doesn't speak of an Eden, of the paradise of the illuminated. He speaks of a voice that came from the depths of the earth, which convinced Saint Matthias to stay there. It was written in black and white, and there is no doubt about it. The original was written in Lucius's own hand. I understand now what that text has cost you. This voice from the depths sounds more the power of a demon than a saint. The sacred texts are always difficult to interpret, but what is written is written. Так, интересно. Who were you hoping would give you asylum? We were hoping to reach Al-Sad. The Inquisition won't chase us into the den of their enemies. Our research won't interest the Bridge Alliance, or at least I doubt it. But at least we'll be safe. By entering Al-Sad as clandestines, you risk being taken for spies. That would be better than being burned at the stake. Так, ну я так подозреваю, что мы будем помогать им сейчас бежать. With the census, you could forget what you have discovered, perhaps. Oh, we have signed already an abjuration stating that we misunderstood the sacred texts of St. Lucius. We were even ready to say that we had never seen the true text, or anything else that would have pleased them. It served no purpose. It's our lives they are after. I see. Well, you have no other choice but to run and seek refuge in enemy territories. I beg of you, please do not deliver us to them. Let us continue on this path. Да не, я думаю, пускай уходит. It doesn't sit well with me to send you to the flames. I freed your smuggler, and he'll certainly be in touch. He or another member of his band. Be careful, and safe travels. Oh, thank you, my lord. You are a man of noble heart. May the illuminated protect you. Thank you for having heard us and helped. You are truly full of kindness. Так, может лучше надо было договориться, я так думаю. You have a kind heart, green blood. It'll be the end of you, but that doesn't bother me. I wouldn't have wanted those poor buggers to end up on a burning pyre. It would seem that I'm not the only one with a tender. Нужно было попытаться договориться, ну ладно. Чё, блин? Что это было? Первый раз такое перемещение. А, нормально. Good day, Excellency. Sir de Sade, to what do I owe the pleasure? It pains me to inform you that the heretics you seek have fled. Curse them! How could that possibly have happened? Alas, these renegades have found protection with the ambassador of the Bridge Alliance.
I would not have been able to capture them without risking a diplomatic incident that my uncle would have condemned. The bridge. I thought as much. Those heretics have turned to them. But I had hoped that you might intervene quickly enough to stop them. It is truly regrettable. We have nothing else to do but pray that the Luminous might shield us from their lies. I must be going. Farewell, Excellency. Ну все, ладно, их спасли. Ну глупо было бы их сдавать. Нормальные оказались ученые. Так, что там дальше по заданию? Что у меня здесь появилось? Ну это все зелья, что у меня были. Ключ подвала склада. А нахрен мне нужно, я уже открыл. Так, стой. Блять, это что за задание? Где она находится? Так, ну вот казарма монетной стражи. Давай еще раз разбегаем. Вот уже бегал туда. Я ни хера не могу понять. С ним разговаривал. So you're back. Right then. What about our business? We can guarantee that your merchandise will leave with us. Thank you, Your Excellency. And bravo, Kurt. The commander will be most pleased. The cargo shall make the voyage. But who will be at its reception once it's arrived? That shall be your next mission. Once you reach New Serene, go and find the quartermaster. He will give you new instructions. Until then, I wish you a safe and pleasant voyage, Your Excellency. Kurt, good luck. Так это может уже надо отплывать и там в новой сирене разговаривать. Потому что здесь этого задания я не вижу. Скорее всего, что так. Это ж получается сирена у нас полностью. А новая сирена, это, наверное, мы сейчас туда отплывем. Ну да. Значит, побежали. Sir, are you ready? Can we should be able to... Permission to board the ship. We are ready. Certainly. But keep in mind that we'll be at sea for several months. If you have any farewells to Yes, make sir. final business to put into order, now is the time. No, my house is in order. We are ready to embark. Perfect. Follow me. I am so eager to discover Tear Freddy. My isle, my new city. Несколько You need to arm месяцев. yourself with patience. The voyage will be long. I've been told the trip lasts months.
Так, что нихуя не понял, блядь, где тут подняться на борт. Где с этой стороны подниматься? Тихо, какой-то ящик. Так, а как же подняться на борт? А, вон, блядь, снизу. Ёб твою мать. Я слепой, блядь. Those conniving, pista-stealing, bridge-building liars. The creature was supposed to be out for days. They'll pay for this. What the hell manner of cargo are you transporting? Help! We need routes! We must contain it! Чему там за хуйню везут, блядь? Come on, let's lend them a hand. Ого, блядь, спасибо. Чувствую, будет пизделка. Ебануться можно. Вот думаю, сегодня уже никуда не поплывем. Да что ж такое, блядь? Нихуя себе. Ого, блядь. Что это за жесть была такая? Что я не понял ни хера, блядь. Ну еще раз попробуем. Ой-ой-ой, тихо. Блять, я его и стрельнуть не успел. Так, давай убегай, блядь. Вали, вали, вали отсюда. Не, ну его убить можно. Надо сзади его бить. Да, жесть какая-то. Надо как-то сзади бить. Да, блять. А, так он еще и этот. Да иди ты нахер. Бля, сейчас меня завалят, по-моему. Так, зелье. Бля, ты можешь бежать? Нет, бежать он не хочет. Так, зелье ловкости. Ямба. Зелье здоровья.
Блядь, что он так тупит долго? Да убегай, блядь. Что за идиот? Ладно, ребята, продолжим в следующей серии. Уже убивать непонятную хуйню вот эту. С корнями на голове. Кому понравилось, прожимайте лайки. Тогда продолжим побыстрее. Всем спасибо, кто смотрел. Всем удачи.